Gadanan sa Rong Paraoma, makalihis na pagtatagaw ni Nikan kapwa niya Paraoma sa Barangay Sukip, Piudoran, Albay, alas 7 nin aga kasuudma. Pigbistuan biktima na si alias Chad, 51 anyos. Pigbisto man ang suspect na si alias Gario, 56 anyos. Basado sa investigasyon kan Piudoran Municipal Police Station, inabangan kan suspect ang biktima. Dangan kan magabot ang biktima kaiban sa Rupang Paraoma, digdi na nagkaigwan ng diskusyon ng duwa. Kano menali ang sarong Paraoma, duma na ginibo kan suspect ang panggagadan. Parang nagkaningkon sila, nagkaalitan, na-trigger yung na sa kanya daw to kasi tinaniman niya nga. Doon na po nagsimula yung away, ma'am. Onseng tagaan community sa buhay ni alias Chad. Nagsapo maninlugad sa payo si alias Gario kan manlaban ang biktima. Nagluluwas man sa investigasyon na iwal sa daga ang naging motibo kan kagibo. Pigkaklamar subuot kaini na pagsadiri niya ang umahan ni alias Chad. Sinasabi niya na dati pa daw sa mga magulang niya yun. Wala naman po siyang katunayan na sa kanila yun. Ang babasihan namin yan, yung papel po, kung kanilo po talaga yun sa lote. Nabawi man kan otoridad sa posisyon kan suspect, ang sarong lawi-lawi o tiradora sin sarong sundang na ginamit na pantaga sa biktima. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Piudoran MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.